Manipur manungda Manipur THABA YAROI HAIRAKLIBA ASIGI MATANGDA Governor Ngasi Phaoba Shengdoktana Leibana Leingak Asina Manipur Thugaibada Shougatle HAINA LOUROIDABA MARAM LEITE HAINA United Committee Manipur UCM President DHIREN PHONGDORAKLI Malom Makha Community Hall Pangthokiba UCM Malom Unit Hangdokpagi Thauram Amadi Miyamgi Mifamda Wafam Asi Phongdokladuna Magna Makha Tana Hai State Asigi Mayokta Chatarakiba Thawong Adugi Matangda Governor Ngasi Phaoba Wafam Amata Phongdoktana Leisinba Asina Leingak Asina Manipur Thugaibada Honore HAINA Laubaga Loinana Governor in Council Ase Social Boycott Tominaba Tabane YAROKLIBA Lamdam Asigi Fibam Asida Lamdam Asigi MLA Singna Apanu Warek Ama Lauduna Center the Pressure Piba Ngamdaba Asila Tibane Manipur Thugaibada Matungda Tongan ethnic identity Kaya Sagatnaba Honoriba Sing Asigi Mayukta Asanba Tungi Poram Pomit K Firep Warep Amaga Loinana Miyamna Tengnamina Kigani Haina Su Bahana Makatana Phongdokhe Ngasigi Thauram Aduda Nupi Samaski Advisor Kundrakpam Indo UCM gi Secretary General Santa Nahakpam Amade Malom Tudigaima Makalegai Progressive Women Welfare Association President Thokchom Leden Tombisu Maru Abamitungan Sing Oina Saryake Ngasi Nauna Sem Kiba UCM Malom Unit K Thau Punabagi Damak Kalaba Thomi Sing Adugi Manungda Chairman Oina Sinam Purnima Vice Chairman Sing Oina Arambam Santibala Amasung Laisham Memcha General Secretary Oina Yajembam Tompa Secretary Finance Oina Thokchom Aruranjan Amadi IPR Secretary Oina Sinam Roken Yauri Aikoi masel hominare ibo kang masel ni marakta aikoi nungsina da namagi singkep thaba horo sina maram marakanda somda mu hujik haure ibo poseshu kuki singi hana lelamba kuki singa du khara aikoi gi ipai pu singi ningko palingai matamdagi changakhiba laikhiba aikoi na kunda laita halaga lehen khiba kanglup purup singdo koina kongjai hana kangaleba kanglup singdo lejeri bo kanglup purup koina kunda laita halakanda legibo kanglup singado maduda amu ngasina India government na atopa foreign dagi changiba illegal immigration singasiga pulal lakanda makoida amu makoi yoiba political ideology ma kuki sing yoiba natraga tonganba kuki na mijo jomi sing yoiba purup amaki yoiba mangla nama sakal lakanda aikoi si masung ahum bari thokna thugaina ba honarakpagi policy ma pandama ma aikoi manipur da injale